My Handsome Girlfriend, Chapter 7. Dinner ezo chuan kanu kabia a. Ti tur chu lang chu kati sok soka. Casey, Ashley chu aron chapluta. Kalaw kwa vata. Ash, ngati ngay cha. Kathi tu thot law. Amit tui chu asumot mula. Achale vat mayang. Thil theng chu kashi thiam ngal. Ashley le Jenshi ti anin ti thiam law le to ani. Jenshi hian alir san renga. Ashley hian han chen chin ma se. Achen rei the tak tak ngai chuang lawani. Jab to lawla. Amit tui chu kashuk saka. Casey, I lawang ti kalhaw tak setani. Jenshi hian min lir san chin ma se. Kachen the chuang bok se law. Ngay dam min dil chuan katuiral ngal vek zela. Kain ho tak setani. Jenshi puna du che lom. Nakina chuan ilasiam cha emang. Kan ti tak na a. Jenshi hian amizia hi athak thei karing to law. Ma se tuna chuan Ashley rilu ti halaw zong athil kasoyanga yani. Ente Casey. Chuwang chuan minu hi chwa mia so. Itana chalu to kania. Mi palir teu hi itongang ti kalhaw. Ngatingi katana chatur ti kasyatring. Minu hi kadu may thei law le. Katana chalaw tur zog chu kaway ema. Tuna pay chuan atil lawin ka thei to law ani ber. Rei law ti chungin Miller zona kawaya. Engzolay di nge momin tabik ni. Ashley chuan Jenshi ni na anchung chang vel chu mi shil miala. Kalaw o vel maya. Achan chu tuna hian kamut achwak tak setani. Ashley mi shil mulmul lai chuan kalaw muhil daya. Kaming zaw to thot lawani. Voin chu khwa anwamin vurpo asur to lawa. College kalpo azia sut in kasya. Miller chu kazong kwal dewa. Masi mutura law. Kamu chak vele hian mutura lawa. Kalada tur khan law shil law tup tur hi niya. Ama mulawa the law chu kima zo kalaw ni le thaw si. Casey, Miller izon hidu tokro. College rong kalaw niyang. Chu, may siya out home kasya. Kathaw vuta. Kasa chang chuan katlan chuak ngala. Ingi zia. Zia lin chuan miron en ha a. Ila shilawa mi. May siya an awak vakani chuan Millara tina. Kanui suka. Katidik siya ani. Miller chu abay kachangin atsuk siya a. May siya hao chuan anbur nga luya. Insunga chang chuan kalaw enringa. Kung may siya hao po ku katik zaw vekto. Ani chuan vuina basketballan khildon ka. In vidonim. Zialin chuan aron tiya. Kashilaw. Bidon mel tak chuan classrooma kaludli a. Katholi hal chin. Zialin po chuan miron zui ludvi ngala. Miller hiya min bidu boksi lawa. Amil tangyal po min mil ngay law. Ay doli lutuka. Masi chuwang chuan iwi pa siya. Milaw po chat vata. Dik kati mawang chuan kalu kabuk ngata. Intingi kati don po kashilaw. Jengwen nen hiyan aneng chen boksi lawa. Casey, ingma ishibi lawa mi. Jengwen nen chuan aneng chen to alom. Kaming po ngal ko ka. Ing mo? Kalom ay ma chuan makkati na chu anasazo. Ilaw chik ve ngayim. Jengwen nen ani lai ka chuan. To may tiya ma in Miller hi amil po an mil ngam law ka. To na chuan ishimayim. May tiya hao chu an aw tuar-tuara. Ni adik tiya ani. Jengwen nen ani lai ka chuan. Jengwen khan Miller law du ve apyang ka chu ahaw law le atizak chin ka aniya. To na chuan aborin an bole luy to ani. Masi, ingtil mati thei ka nay silawa. Kachukun lapa. Tidan ka siya. Ziolin chuan ending tok takyan aron tiya. Ingchu. Miller hiyan adubur thei na je thil kan tiveyang. Inga? Law ngak to bro. Chutia Ziolinin atita ka chuan kalaw nui ververa. Kan thil tumhi atlendik sham ka base yani. Day 1. Vuina chuan angay ven law je kan shat phota ngayang. Ziolin chuan atiya. Intingi kan tiang. Kalaw tivata. Aruk chuan kapur to hle yani. Law ngak phut ro. Kain bing dai thi to law. Kaza zek to. Classroom kan thleng chia chu. Miller kamu chuan kapur na zong chu abaw le ngalvik. Kazam tak zetani. Miller so ikalpi langa. Masi azoni thlen vele minu ikawang.
ka tinge menu ka kau kherang ka du lo ka lo ti vata ikaw vele milarin aron mel chianga a omdan ka lo endo na lom masi ka zaka lom ka lut ngam lo ludru tuna ziolin chuan min nam luta ka zak nge mai masi hei hi kati nge anga yani inring tok tak chuan kakala milar chu tlar masabera alo chua le khabu athiar mal mal boka ka kalpa chuan ka khurder tera milar zone ka thlen chuan minu chu ka kau vaka kesi minu chuan alo ti vata idam mo ka zazela chuan ka tiringota minu chuan miron nui suka tlar hnong bera chuan ka chungal che cha chu kain ti ve hle ani ziolin chu aron chove ngala beidon pel tak chuan aron chua intingia minga ivenem kalauti vata thok an lahaka kesi athole hala sha chak mel tak chuan kalau enkar voin plan chu kapasem kalau nuya nilau ifel chang lutuk voi khatpo aron mel lau che kanwal ngal roya engtinemu dangnam na deuti anei mi alawami beise nei deu chuan ka hantile shama chutiang chuan engtin ma lau me sha tang chepo na lau ani chuan kan du tok don tinami deu lau lutuk abul chan na chawani naktu ka chuan thil dang kan tili ang chutia ziolinin atita ka chuan beise na chu kanei tharle a ziolin po abeidon lau chuan kabeidong big tur ani lau day 2 ziolinin minti tir darang chuan le khabu kapom chawa miller zone ka thlen chia chuan ka thlau dera miron pui karin te reinin min ka sandaya angai te bokin milpo min mil le to lau ziolin bok chuan miron char pui le a voin plan po afel chang le to hle mai mase ka be chang chang don ani day 3 voin chu kan hlotling to em emang kan hlotlin lau point kan bi dong turani lau kalau ti vata achang chuan milar hian min du ve lau ani te karing hiala mase ziolin hian min fui zela beise na thar kani pha zelani ani chuan voina enge kan ti ang voina tan chuan notebook te hi aron phur chhuaka ichin chha thlapami kalau ti ha a voina chuan alexi bia ang ikwa bukang engmo kasoyang khan alex ikwa ang milar lain alex care ama lo deu ti la alex himilar hian athi karing kat ikwa nge nge yangai ole thok kan la haka iningem so milar lo kalania alex over kwaro alex bula chuan katlan phe ngala kanui azale no a kanui phe vurvura hey alex milar aron kalawang chuan alex chuan milar chu amel zewa hey kanaute kabianga chuan aron fopa zalo se thian kalau nuya soile tu chu kawan ngal ringot ziolin chu kawa ina zaizir hian kwaro aron tia milar chu kamel zewa alex chu kawa kwa ngala milar akaliam cha ti chuan kanam son ngal dora kati pal lutuk kati ngal vata kesi weekend chu party la nya kakalmayang ti pa chuan katlan ngal hlok hloka ziolin kapasem kakhur hlok hloka kesi henu hian enge mo shiat le masilungai su kanla ti don chau ni thumla ya ni to mase ala fail vik chuan alex ka kwati kha engma law maya chantirani milar hia mindu don chuang law kati chuai ra ya ka beidong to tak zetani kesi chutiang soisu exam to rani law min fui po chuan phurna kanei to lawani ti dan chi sang sangin kan hantia achang le katludera achang le mi padang kain phurtir thul zong chu engma law mayani tuna chuan ka beidong chang ta kher mai milar hian khanghun chu zong khan amel po min mel lawa min du law ani chuan ke poi min du turin kati to big lawang kesi day 21 ka beidong to engma phurna kanei to law kalau put chat ngal vata masi kesi min du law chuan ke poin ka du kheranga hlenim ai du thiam thluk zetin ke po hi ke du ve thei thawalom menu pona du em chia chess pv to la a harsa kati
Masi masonzel ka nga yan ni. Ziolin chuan miron ngok zewa. Miller chu klasa chuan arun luta. Amil changi mai. Masi noi lam kabi ngalvata. Mulaw dir kadu ani. Tuna chang chuan a umveti po silawang main ka todo na ni. Klas kan ni chung chuan vui khat po kamit lawa. Ziolin chuan mak minti hial zo ka. Atil law in kumsom pakutsung kadam to a. Chuwang chuan ama ang khan ka umli tura ni. Ziolin, ka zang ka na siya, grana ka nin mo doon niya. Ole, li khazir lai siya ka ngay to ala. Menon ko a, ka sa chang chuan ka chuwang ngala. Kalukar ka hong siya a, kanong lama changin tuyvot hiya meron te a, ka che ngal chot, ka hu ngal vika, avot ka ti mawang chuan ka kur lok ka, ka huy lit vata, cheng wen te chan hau hi an lau niya. Iputok siya ni. Midang hau chuan min en chapa. Kazak lutuk chuk kading khong ringa. Kakur lak buk. Kalang u. Tison ui ti chan tu nei lawang may son ring ro se. An chan hau chuan min kalsan ngala. Eng thil nge kati an mani ti thinrim tur hiyan. Kasya thiam lau mawang chuan makti takin ka en haa. Kalampa na milaron kal chu ka mua. Miron chan doon aning eyang. Masi. Kanung lama chang chuan mi pakathian jacketin miron ko ngal vata. Milar chu ading ngal chot. Lauka role. Minyo aniti kasi ngala. Min kalpui ngal lok-loka. Thele thelaw chuan milar lam chu kahoy pele shama. Minyo chuan kar chunga chuan min chutira. Kasam chu toelin minon shuk saka. Avot kati mawangin kaha chu kasi ribab papa. Ichayem. Kofi hi inro. Kofi naw hi miron piya. Malam chu kamil ngar-ngara. Chutia min ngay saktu an omti kasya chuan kanuk aut lata. Kami tuy chu aron tlazoy zoya. Insum na nay hawlaw chuan kachap chuak hom-homa. Minu chuan miron kwa ngalvat. Mahesram Girlfriend Chapter 8 Kung itakin min shuay horo. Katisa pa, kay nit fay buka. Ole, minu chuan atiya. Inlampan chuan kantlan ngala. Dugver lam chu kahoy tlata. Kanuk chu aun le chin. Kazaktak zetani. New York kalile da ite chu kadu rum-rumani. Laukarole, minu chuan karajang chuan min kwa chwaka. Kasam chu apur pang buka. Itu nga kalom tak zetani. Katisa pa. Shh. Chutiang soy-so, ilama kachang ringang. Kami tuy chu atlak ngal zoy-zoya. Minuhi kachunga achatak zetani. Mishit hiamro. Tipay minu chu inchunga kalu sandaya. Chaklaw taka ka umlahi min mulaw si kadu ani. Karuma chuan katlan saw ngala. Kuma kabuk klopa. Insum na tel hawlaw chuan kachap hom-homa. Kakumbula kada. Milarin maflar min urtir ka kaina. Kathinrim thuta kapay ngal pop. May siway sentak kaniya. Kazam tura nilaw. Milar lata ka umvat law chuan katanya na chadon lawani. Kain nemut mula. Kami tuy chu kasyuhula. Heng Janice hawla kahyan pau kaw takin ka tura ni. Nidanga kati chinda nangin laring zetin ka playa. Katinarim hitchuan kain bengday naan laring takin kangay tlachina. Hetia nga la ka play to hitchuan. Kanu po yan asyatiam ngalvat china ni. Tuna chuan milar chu minti danang tsiak khan. Ngay saklawin kakalpil makmak thito a. Katum ema atopa-topa chuan katithei siya mani. Miller assignment chu alokara chuan kada luta. Mintmu kalaw mawangin kahoy kuala. Dim takin kakharli a. Miller himu kachak rual-rualin. Mu kasye na chu atamzo ka. Achan chu ama wangin saktakin ka uma. Katyang katleng tolaw si kadu ani. Kasi iwalaw thon melve. Kapuzo ka. Kahoy litvat. Minu hiya milaw no ivurvura. Tuna chuan minu po ama ayin kangay na a. Zingali tlaya min tlasya a. Kanin zui lahi milar pon min mufaw. Masi angay te bukin min siya ang pon a umngay law. Jengwen nen anin zui kamuli zeu china. Thigviaw chinwa ila. Milar hiyan anin ziya alantir kamu chinawang ero chuan kalim le thung. Milar kamututa.
ka chong top chot minu chuan kamil lam chu a en vata enge amit mul chu aron ti sang aka englawania indate pui tura min som na kha kapome Miller sha tur kher chuan ka han tia mase sha ang pun a umlo iti tak takem ameng phok ngal ko ka hetiang eme ma minu hlim mel hi kala mungai lo tak take Friday zana o Miller chu kamel zewa lokara ka assignment da chu ala a akhar ngal chuaya lokar bula chuan ading tlat athin chewe ngot mai ka sha tok lek chuan ka phun sapa engmo engni lawe darsaria nui suk pa ing ka stampan chuan kakal ngala minu hi transpek cha in ka sha a aphu po aphu ani kadal ru anatin ka kyanga a umrenga kadu chu katingam cha lo nangin handei tur chuan kathia shan lo classroom ka thlen wal chuan ziolin chuan min kai lu dor dora ingthil nge thleng makti mel takin ka en ha a bad news nge good news khoizong nge shan masaki du good engthil chang nge thleng min han shil vatte nichina minyo nen inom lai khan milarina mochi khai sha em kalau bu ngata ikal nu khan milar khana enjoy char che sin adu ching ka sha khonga in ziolin chu tyang soi to su Friday zana minu nen kadin date don enga date mo ameng phok ngal ko ka a umdan ka mo chuan kanui azalutu dar saria ani chuani mo phone to thina kesi kalompui lutuk che min kwa ngala min lompui omreng ani achan chu ne khopin Miller chanchin kasoya chan lawin mi a ang main ka chap thin bukani diktak chuan Miller hi chu ka du pui lo che ka sha alom bad news chu enge ka she chuak thuta ka zol le no englawania achute te ya mi zeta in Miller assignment iti sak thin ti a she chuaka nilo engting nge she chhuathe kameng phok ngal ko ka ka she big lo mase chingwen ani karing mase chingwen in engting nge she the yang Millerin ashil si lawa ingwangin nge she lawang kepo min shilbi kami ka she thau hi kartin assignment alokara ida zia a tuman kan hu mai lo che ni assignment chu kartin kada zia alom mase ka film khur le chen sia suti chu chingwen ni na sia anga mi zeta shilanyang ni chia chu tyang te chu chiang sa alom afan boy thak chin tak Miller lo lut mi zeta porun kal har to lawang ziolin hi chuan min nem lo ve ngot mai ingtinge ka ti ta kang kala thon ema wang chuan ka phile cheng to a Cassandra album le Vespa Miller te mi zeta office a kawin ni mi papakhat hian aron tilaw lawa Miller chu ka en Miller chu ka zuk en vata ala shilaw ani nge yang lao thongang pun a umlo ziolin thi mai ka du lao thong ma chi kanibok nen ngai sam tak anga han chu ka thei thlot lawani vocal phutro Miller sujuila Miller chu classroom atang chuan a chuak che a ka zui ve ngala anung da ya chuan muang changin ka kal det deta ka kut chu ka sik neu bu anung da ya chuan ma so anung da ya chuan muang changin ka kal det deta ka kut chu ka sik neu buka ka zam tak zet mi zeta office bula chuan Miller chu alo dinga milaw ngak te po ani ang lau thon mel deuh chuan ke en chau ha a ka kuta chuan aron vuana ka khur der ka hi lau thong su ni tam tak nuwa voi khat min biak le na ani han sui mai tur pu shilau chuan ka ding kun lapa Miller chuan kongka chu a honga aluta ka zui lut ve ngal Cassandra mi zeta chuan atar mit phena chang chuan min mel kara ka zam tak setani American mi ve thau ni ma se tuna chuan midang dai ang mai ani min du sak mel po aputo law apoi ka ti tak setani he thu ka sha hi kesi zirlai thiam the tak inia hetiang he chu a thlen karing law sin noi lam chu ka bi tlata
khoi chuak ngam thlot lawani ka ti tirani ka thiam lau vikani ani hian thiam lau na nei lau kalti ro Miller chu alawin rol vata Vincent in mi zeta chuan Chinese jongin Miller chu abia a an chong ka sha thiam lau awangin an sira ka ding renga ka sha zong chu anin hauti ani Miller chuan a oki asan to hlea an chong phe chu sha ila he a hian khalau thong zo kang kanu chui shil theilawang Miller chuan English hian aron tia ka hoi phe ngalwat hetiang hi athleng le ani chuan inu beng athleng to nge yang ni e Miller nu headmistress khachu mu kadu to lawani a mel anel lawin a kher mel tak zetani tungkar chung nang le Cassandra hikas bana detention in niang engmo Miller chuan ativin luka inkal thei to e Miller chuan room zetin mi zeta chu e na thirim takin achwang ngala kongkhar chu akhar chhuaya ka phuzok mi zeta chu atho hala achera chuan ru ha mel takin achuwa aindom kon lapa lu le lutuk ti in aphun sapa keisi nang poi chok thei to kalome ti pa chuan ka chhuang ngala intingyan lo ti che Zolin chuan min lau zot fata kas bana detention tunkar chung Zolin chu ameng phok ngal ko ka Miller nen mo ka khongai lutuk che min kwa a kas bana mi zong hon huwa nu fal bik chu thilchak lau takani kasa zo chuan Zolin chuan min chwa sana kema chawin ka uma karnong bera chuan thu in ka presentation turatan kemba sai mola achan chu ni ni cha hun ka nei to wangani minute som novela Miller po arun lota kalau endu mya lawa ka thel thi lai chu ka bi ngara iti chalutuk ti in kai fui mol bok klar masaber kilbera chuan ngoi ringin achove maya kazuk mel zewa headphone hian hla alo ngai thla a thatse se thian achubok drumstick hian dukan chu avori tleka alangai thak milin awwa po anima na mase katan chuan beng cheng takani thil kati rengin insorbing takati kadu china achang phe chuan reflect po hi kaning chinani huna chep to nak alain anin beng cheng alo siama kaning tak zetani abeng chen tak char sia chuan ring ze thian kazuk awa khongai in beng cheng lo siam to lote ka chong sha angpun a umlau ati lai chu ati chunjom chara milo shi thiamte ka han tile a angayang che in ala uma katwar theido thlot lo ka thau thuta ambula chuan ka zuk dinga a headphone chu ka po thak saka mirror mel ngal ko ka beng cheng lutuk engma ka ngai to theilo Vincent chuan ka tia makti mel deuh chuan min en ha a ka ti pal arun te awang chuan engma soilawin ka chhonna ka le chawle ngala ka thel ti lai chu ka chhonzom le reipo ka chhon ma chuan thomdang bokin min ti boy le ngala ka tho hala Miller chu ka zuk ena game salo khel chu ni in ngetinge games poni se sound lawin a khel the me lawa mi le ka do kan chu penin ka khong riket kera ashele pekto lawanyang kawan kham tak ente kai sorbing angai chuwang chuan tlemin lo ti zoite abula chuan ka zuk kal le a kamita tak minron ena ngoi rengin aron thawa kalampan chuan aron kal eng ithil ngi ti hi minron nai to ema wang chuan ka tol hnung shet cheta mase ka tol hnung rei lo kher mai bang a oma wangin bang heng chuan ka dinga ka sonro ka ti sapa min en renga wang chuan kalai lek mase ka zam don bi khau law a tholum ham po ka she theya ka mor chhuak vek ni mai hian kain sha ka khabe chu aron khoya ka chong top chata amita tak chuan kamel kara kabyang chu aron sen ngal ton na che na chang po ka she to law ka ding khong top ani kesi hetyang hian omsu tin ken shil mola mase umzia a chuang law aron kun nyam tela kamai mi ching ngal fata engkim mai chu are du ka thin phurang lutuk chu ka control thei thlot law ari dup ni mai hian ka sha pangai taka turin ka thei top ka chwa a mase pangai taka nekin ka khong vek to ani ka moya chuan aron fop do ni mo ka ti lain anui ri haka ka meng ngal ko ka
achalin kachal chu aron sik tira mole lutuk mai a o chu avot raya anui suka achon na chuan ali le ngal kadi nangaya chuan kading khong renga ka chu kadom wangwanga ka thin phuna sa lutuk chu puake tur ang mai ani ari dot dota zoi mo angin ka thutna lama chuan ka chawa kamel ngai chu kamel ngara ingwanga hetianga tlat thin ngi kani pu kan she thiam to bik law ka avekin ken sha in hot hei to ang mi zeta chu aron luta kabe ka kali khabu vel chu ka khongmot mula hetianga tunkar chongjong kan khotlai sia donani chuan ka avek theyang milar chwa ma chuan kakal chwa ngal vatwata mi zongjong an hovek to awangin taxi ka phar ngala in lampan chuan ka tlan ngala taxia ka chuan lai po chuan kalapa ngai thei chuang lo kain hotak setani hetianga ka hi mase ka thei top chu ka chwa ve lom henu hu hanga zet bula hi chuan dol zorin ka zorani kan story ti ngai nom itia story dang ngai nom tak ingai thlak sel du chuan kan channel himilaw subscribe sakla notification ka on ngal bukla athar ganda apyangin imosung theyang